Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah wa ba'd. Apakah boleh dan sah berkorban dengan hewan yang hamil? Maka kita katakan, hewan yang hamil termasuk kategori hewan yang tidak sah digunakan untuk berkorban. Dan ini yang utama dalam madzhab Syafi'i. Dan ada beberapa atau salah satu fuqaha dari fuqaha Syafi'iyah mengatakan boleh. Di antaranya adalah Ibnu Rifah. Namun ini menyelisih jumhur dari para fuqaha yang menyatakan dia tidak cukup atau tidak diperbolehkan untuk berkorban. Sebagaimana hal ini disampaikan di antaranya Al-Bujairimi rahimahullah taala dalam hasiahnya Alaman Hizbullah, beliau mengatakan wa fil majmu' anil ashab man'ut tadhiyati bil hamil. Dan di dalam kitab majmu'nya Imam Nawawi bahwasanya tidak boleh berkurban dengan hewan yang hamil. Wasahaha Ibnu Rifah al-Ijza, akan tetapi Ibnu Rifah menyatakan boleh untuk berkurban dengan hewan yang hamil. Ya. Yang senada juga disampaikan oleh Syekh Said Ba'isyan rahimahullah taala dalam Bushra al-Kalim. Syarah Masail Ta'lim, beliau mengatakan wala yajuzu tadhiyatu bihamilin 'alal mu'tamad, dan tidak boleh berkurban dengan hewan yang hamil sesuai pendapat yang mu'tamad dalam mazhab. Demikian, wallahu ta'ala a'lam.